Admire others' beauty without questioning your own. Namaste and warm welcome to you all in another episode of the show, Beauty Pageant Journey. This is your program host, ROJIKA POKHAREL. Today we have our very own Miss Earth Nepal 2019, gorgeous Riya Basnet on the show. Let's welcome her. Hi, welcome to the show Beauty Pageant Journey. Thank you so much, ROJIKA. So how are you doing? I'm good. How are you? Yes, I'm good too. आजकल चाहिँ केमा व्यस्त हुनुहुन्छ त यहाँ? म आजकल मेरो मास्टर्सको लागि अप्लाई गरेर छु बाहिरको लागि, सो आम बेस्ट त्यसमै. रिसेन्टली चाहिँ मिस नेपाल 2020 को क्राउन यहाँले ह्यान्डओभर गर्नुभयो होइन आफ्नो सक्सेसरलाई. कस्तो फिल भइरहेको छ त? एकदमै नोस्टाल्जिक पनि भएको थिएँ किनभने इट वाज अ भेरी लङ जर्नी एन्ड अ लट अफ थिङ्स ह्यापन्ड इन द पास्ट 2 years नै जति भनौँ न. सो अ लट अफ मेमोरिज एन्ड देन गुड टाइम्स ब्याड टाइम्स एन्ड देन नोस्टाल्जिक भनौँ. आफू क्राउन हुँदाको मोमेन्ट र आफूले क्राउन ह्यान्डओभर गर्दासम्मको जर्नी यहाँको कस्तो रह्यो? क्राउन हुने बित्तिकै एउटा जर्नी एन्ड भयो, तर इट्स अ बिगिनिङ अफ न्यू जर्नी भन्ने फिलिङ आयो बिकज इट वाज अ बिग एडभेन्चर. मिस नेपालको जुन जर्नी थियो इट वाज अ बिग एडभेन्चर, इट वाज अ रोलर कोस्टर राइड, बट देन द्याट वाज अ स्टेपिङ स्टोन टु अनदर बिग जर्नी अफ माई लाइफ जस्तो फिल भयो. एन्ड देन आइम प्रिपेरिङ माइ सेल्फ फर इट. एन्ड मिस नेपालको जुन pageant journey थियो त्यसले पनि मलाई लाइफलाई प्रिपेयर गर्यो जस्तो लाग्छ. लाइक आई अलवेज से जुन त्यो पास्ट 1 year 2 yearsमा जुन जति मैले लर्न गरेँ त्यो मैले 5 6 7 yearsमा पनि लर्न गर्न पाउँदैन थियो होला बिकज फर अ गर्ल लाइक मी हु वाज इनसाइड दिस सेल होइन, कलेज गोइङ स्टुडेन्ट, अनि अल अफ अ सडन एउटा ह्युज वर्ल्डमा इन्ट्रोड्युस भएको जस्तो, exposed to a large number of people and then a lot of perceptions, opinions coming my way which I was not used to. So but then a lot of support and love as well, I know. So duitaiलाई balance कसरी गर्ने भन्ने सिकेँ and a lot of acceptance सिकेँ. So a lot of learnings. So when did you decided like मिस नेपालमा म जान्छु या मिस नेपाल प्लेटफर्मले चाहिँ यहाँले आफूलाई ग्रो हुनलाई हेल्प गर्छ भनेर चाहिँ कहिले डिसाइड गर्नुभएको थियो त? जर्नी टु मिस नेपाल. सो म मिस नेपालमा लिने इन्ट्रेस्ट चाहिँ मलाई पहिल्यैदेखि थियो, बच्चादेखि हुन्छ नि सबैजनाको होइन, बिकज इट इज अ प्रेस्टिजियस टाइटल ब्याक हियर इन नेपाल. सो एभ्री गर्ल वान्ट्स टु बी अ मिस नेपाल समडे. सो इट वाज ड्रिम फर मी एज वेल, बट देन आई डिड नट थिङ्क पछि गएर चाहिँ किन आफ्नै प्रायोरिटी हुन्छ. बट देन आफ्टर a year, I mean before a year I took part in Miss Nepal. I thought that मैले लियो भने चाहिँ एउटा प्लेटफर्म हुन्छ, पावरफुल प्लेटफर्म हो, मेरो भोइसले एकदमै धेरै इम्प्याक्ट पार्न सक्छ होइन. इट विल रिच मोर पिपल भन्ने एउटा बुझिसकेपछि चाहिँ आई वान्टेड टु टेक पार्ट. सो इट वाज बिफोर अ इयर आई डिसाइडेड. सो मेरो बाहिर जाने प्लान थियो, बट देन आई टोल्ड माई पेरेन्ट्स द्याट आई निड अ इयर टु प्रिपेयर फर मिस नेपाल. अनि मैले I took a part and I became a member of Toastmasters आफ्नो public speaking skillsहरूको लागि. अनि a lot of preparations in घरमा अब walkहरू पनि prepare गर्थेँ, makeup पनि I took a few classes. So there were a few preparations that I did before I took part in Miss Nepal. So when you said to your family that I'm going for Miss Nepal, so what was their response or reaction? My father was like, I knew this was always coming. किनभने I used to watch a lot of interviews and he read news about Miss Nepalको journeysहरू and he used to be aware of that. So he was like, I knew this was happening. So he was very supportive. बच्चामा सोचेको चाहिँ थिएँ होइन, तर अब बुझेको थिइनँ नि त बिकज अब पहिला त इट वाज जस्ट अ सो, टिभीमा आउँथ्यो अनि इट वाज जस्ट अ सो. सो एउटा ग्ल्यामरस पार्टले चाहिँ एट्र्याक्ट गर्थ्यो बच्चा हुँदा बिकज आई वुड लभ टु वेयर अ गाउन एन्ड देन go into a stage and wear that crown. But पछि गएर चाहिँ त्यसको रियल एसेन्स के हो मिस नेपालको प्लेटफर्मको त्यो बुझेपछि चाहिँ later on I was more interested because I could see the platform doing so wonders. So Miss Earth Nepal is a beautiful title in itself हैन. यहाँले मिस अर्थ इन्टरनेसनलमा नेपाललाई रिप्रेजेन्ट गरेर जाँदा चाहिँ यहाँको एक्सपिरियन्स कस्तो रह्यो या जर्नी सम अप गर्नुपर्दा चाहिँ कसरी गर्नुहुन्छ त? Miss Nepalको journey was a once in a lifetime opportunity किनभने I've never had that opportunity to represent in my country
and I would never have that opportunity in the future as well. So it was a big responsibility because as an individual, मेरो नेपालको मेरो countryको culture देखि लिएर the people, I had to represent everything overall. So every day was a very ठुलो responsibility लिएर सम्झेर हैन. I used to remind myself that I'm representing my country, so I try to be my best and try to represent my country in the best way possible. And also getting a chance to meet people from all over the country was also a big experience. So overall, it was very big opportunity. Furthermore, यहाँ आफै environmental activist हुनुहुन्छ. Young Roots नेपालको चाहिँ यहाँ founding member पनि हो, right? So Young Roots नेपालले eco-friendly कुराहरुमा त एक्टिभली नै काम गरिरहेको नै छ. आगामी दिनमा हामीले यहाँलाई कस्तो खालको प्रोजेक्टहरु लिड गरेको देख्न सक्छौं त? Young Roots नेपालमा हामीले solid waste managementको प्रोजेक्टबाट स्टार्ट गरेको. सो आउने दिनमा पनि त्यसमै कन्टिन्यू गर्छौं किनभने हाम्रो प्रोजेक्ट कम्प्लिट भएको छैन बिकज अफ द कोभिड सिचुएसन. वी युज्ड टु गिभ ट्रेनिङ टु स्कुल्स एन्ड कम्युनिटीज अबाउट जीरो वेस्ट अनि डस्टबिन्सहरु इन्स्टल गर्न लाएर बच्चाहरुलाई पनि सिकाउँथ्यो वेस्ट सेग्रिगेसन हैन. सो बट we've not completed the project, so we will continue the project in the future as well. सो अगाडि दिनहरुमा कोभिड भन्दा अगाडि चाहिँ यहाँले कस्तो खालको ट्रेनिङहरु या त कम्युनिटीमै गएर काम गर्ने कुरा यहाँले भन्नुभयो हैन. सो कस्तो खालको ट्रेनिङहरु या कामहरु गर्नुहुन्थ्यो त? पहिला before the COVID happened, we used to give हाम्रो प्रोजेक्टको नाम चाहिँ zero waste schools and zero waste communities हो. So basically के हो भने solid waste को एकदमै ठुलो प्रब्लम देखिन्छ नेपालमा. So we thought अब हाम्रो individual selfबाट चाहिँ कसरी स्टार्ट गर्न सकिन्छ, घरबाटै कसरी स्टार्ट गर्न सकिन्छ भन्दाखेरि चाहिँ हाम्रो नेपालमा वेस्ट सेग्रिगेट गर्ने बानी छैन रहेछ. So we wanted to encourage communities and teach them about waste segregate गरिसकेपछि चाहिँ ल्यान्डफिलमा जाने वेस्ट कतिको कम हुँदो रहेछ भनेर चाहिँ उहाँहरूलाई बुझाएर एन्ड देन घरबाटै अर्ग्यानिक र नन अर्ग्यानिक वेस्ट छुटाउन सिकाएर ट्रेनिङ सेसन्सहरु प्रोभाइड गरेर अनि वी युज्ड टु क्यारी आउट द प्रोजेक्ट त्यसरी नै. सो इभन स्कुल्समा पनि वेस्ट सेग्रिगेसन सिकाएर बच्चैदेखि सिकाएर सो द्याट उनीहरूले घरमा पनि अप्लाई गरोस् भनेर. सो वी युज्ड टु अल्सो इन्स्टल डस्टबिन स्कुल्समा. सो द्याट इज हाउ वी वर्कड. So how did Young Roots Nepal started the project? Actually, we started it for my Miss Earth को लागि एउटा advocacy चाहिन्थ्यो, environmental advocacy. So I thought, why not do it seriously? किन Miss Earth को लागि मात्र भनेर पनि हैन, किन आफ्नो कन्ट्रीलाई राम्रो हुने गरी नै गरौँ न गरिसकेपछि भनेर we researched a lot and then the team of Young Roots चाहिँ म मेरो आफ्नो फ्रेन्ड्स र फ्यामिली मिलेर नै खोलेको हो. अनि we researched a lot. We thought solid waste management is something we can do individual level but so we started this already. So अब मिस नेपालमा पनि ब्युटी विथ द पर्पस भन्ने टाइटलहरु छ हैन, जुन चाहिँ कम्युनिटीलाई गिभ ब्याक गर्ने कुराहरु रहेको हुन्छ हैन. सो यु स्टार्टेड मिस नेपालबाट नै त्यो प्रोजेक्ट हैन एन्ड आई होप यु विल बी कन्टिन्यू इट हैन. कति मिस नेपालहरु चाहिँ अब आफ्नो प्रोजेक्टहरु छोड्नुहुन्छ या त्यस्तो क्रिटिसिजम पनि आउँछ नि त हैन. यो कुराले चाहिँ कसरी लिनु भएको छ त्यहाँले? सो यस्तो हो अब जुन मिस नेपालमा जुन प्रोजेक्ट गरिन्छ कुनै त सर्ट टर्म मात्र हुन्छ, कुनै लङ टर्म हुन्छ. अनि मलाई चाहिँ अब फिल्ड वर्कै गरेर सोशल वर्क गरिन्छ जस्तो लाग्दैन हैन. बिकज इम्प्याक्ट भन्ने कुरा धेरै तरिकाले गर्न सकिन्छ. जस्तै अहिले सोशल मिडियामा पडकास्टहरु बनाएर आफ्नो भ्यूजहरु शेयर गरेर स्टोरीजमा हैन, त्यसरी पनि इम्प्याक्ट पार्न सकिँदो रहेछ. बिकज द स्टोरी द्याट आई शेयर आइम अ फेमिनिस्ट अनि म जेन्डर इस्युजको बारेमा धेरै नै शेयर गरेर हुन्छु. एन्ड people get influenced के त्यसरी पनि. So they message me, दिदी I'm so proud of you, मलाई पनि तपाईले आफ्नो भोइस राख्नलाई एन्करेज गर्नुभयो. So even a small story matters. So field work नै गर्नुपर्छ भन्ने छैन जस्तो लाग्छ मलाई अहिलेको जेनेरेसनको लागि चाहिँ. And then for me, talking about myself, मेरो चाहिँ जुन Young Roots प्रोजेक्ट, I'm not an environmentalist, so मैले जति सक्छु त्यो चाहिँ मैले साइड वर्कमा चाहिँ कन्टिन्यू गर्छु भनेर सोचेको छु. True, all the best for that. So as you say that you are a feminist, right? So while growing in patriarchal society like Nepal, so when you are saying like you are a feminist, so how does people react? Because they pursue that thing differently के feminist भन्ने बित्तिकै she is like anti to male भन्ने कुराहरु आउँछ, धेरैजनालाई कन्फ्युजन पनि हुन्छ. सो त्यसलाई चाहिँ कसरी यहाँले डिस्क्राइब गर्न चाहनुहुन्छ? I feel that's because people don't actually understand where feminism comes from. त्यसको एक्ज्याक्ट मिनिङ के हो, त्यसको एक्ज्याक्ट ओरिजिन कहाँबाट भएको हो, त्यसको पर्पस के हो भनेर उहाँले बुझ्नु हुँदैन. सो दे थिङ्क द्याट फेमिनिस्ट आर अल अबाउट मेन हेटिङ, जुन चाहिँ हुँदै होइन. किनभने फेमिनिजमको मेन मिनिङ चाहिँ इट्स अबाउट इक्वालिटी, डिमान्डिङ इक्वालिटी. बिकज अब पहिलादेखि देखेर आएको छ हामीले, किनभने वी हेभ ग्रोन अप इन अ प्याट्रिआर्कल सोसाइटी वेयर वुमेन डिड नट गेट एन्ड आर स्टिल नट गेटिङ
equal opportunities as men in many sectors, economic, political sector, social sector. So we're just demanding our rights and we're just demanding equality, equal say as men. So that is all feminism is about. There's no men hating at all. So how active were you in voluntary works while growing up, हैन? कस्तो खालको किड हुनुहुन्थ्यो त यहाँ voluntary works मा चाहिँ बच्चैदेखिको इन्ट्रेस्ट थियो कि थिएन त? Yeah, म त्यस्तो धेरै नभए पनि 5-6 times चाहिँ मैले volunteer गरेको थिएँ because I even taught in a community school before when like 4-5 years back अनि for like 2 or 3 months. अनि त्यसपछि फेरि before Miss Nepal also I even Child Development Society भन्ने child care center मा I worked there for interned there for like 2 or 3 months. So बिचमा गरि नै रहन्थेँ because it feels good and you feel fulfilled. You're a fulfilling experience when you give to others, when you serve others. So that has always been there. So you were always active in voluntary works. So what do you do in your free times? In my free time, a lot of things actually because what's a jack of all trades, master of none, because I like trying everything. I like exploring and I'm very sporty as well. I play basketball, badminton, and I also I'm interested. I've always been interested in playing an instrument, so I'm learning guitar early lockdown ma. And I've also been making TikToks, dancing sometimes. So I do a lot of. I read novels, a lot of things. So you say that you enjoy making TikTok videos also. Yeah. So is there any chance we can see you in music videos or movies, something like that? I'm not sure of that because only my priority to Tisa. I don't know if in the future because I'm really choosy and specific about what I do. So even music videos the most drama storylines, and maybe you can see me in the future. But then for now, I'm focusing on something else. It's been a year already Miss Nepalको training लिनु भएको यहाँले हैन Miss Nepalको training days को most memorable moment यहाँले share गर्नु पर्दा चाहिँ कसरी गर्नुहुन्छ त? A lot of beautiful moments हैन एउटा choose गर्ने एकदमै गाह्रो हुन्छ. But then if I have to choose one, maybe it would be we went to Mumbai के Live को shoot को लागि TVC को लागि, and then it was a different experience किनभने त्यहाँको studio जुन vast studio थियो, and then the treatment that we got there अनि एक त मुम्बईको film city मा we got an opportunity to shoot. So it was a different experience altogether. So that was one of the most memorable moments. So you talked about Live-On. You are a Live-On girl. We all know that. Yeah. You got entry in Miss Nepal through Live-On. So अब कति अहिले हाम्रो टेलिभिजन हेर्नु भएको भ्युअर्सहरू जो चाहिँ मिस नेपालमा आउन चाहनुहुन्छ अनि Live-On को थ्रु पनि आउन चाहनुहुन्छ होला हैन. सो यहाँले चाहिँ स्टार्टिङ डेजमा चाहिँ किन नि Live-On नै चुज गर्नुभयो या हुन्छ नि अडिसन यताबाट नदिएर Live-On बाट दिनुभयो त? It was for a lot of reasons. Live-On को एक त ease हुन्थ्यो किनभने घरमै बसेर online app को throughबाट application भरेर जान मिल्थ्यो. And त्यसपछि they would even provide classes. I got an opportunity to meet Shrinkhala. So I got a training session from Shrinkhala, and त्यसपछि I even got makeup classes and styling classes before I went to the auditions. So that was a great opportunity before I went to the auditions. So it taught me a lot about how to behave and how to maintain that posture and how to present myself overall. So yeah. But first you need to have good hair. Yeah. Right. So यहाँलाई चाहिँ मिस अर्थ नेपाल भनेर सबैले चिन्नुहुन्छ हैन. सो सधैँ नै यही टाइटल रहन्छ भन्ने पनि छैन, तर वन्स मिस नेपाल अलवेज मिस नेपाल भन्ने कुरा पनि छ. तर आगामी दिनमा चाहिँ यहाँलाई कुन कार्यक्षेत्रबाट चाहिँ आफू परिचित हौ जस्तो लागेको छ त? अब in the future anything could happen, but मलाई लाइफटाइम भरि मिस नेपाल भनेर मात्र नचिनोस् जस्तो लाग्छ किनभने मेरो मिस नेपाल नै मेरो सबसे ठुलो अचिभमेन्ट भन्न चाहिँ मन लाग्दैन. पछि गएर there's a lot of things that I want to do, I want to pursue. Maybe someday I want to open a podcast. I have a dream of opening a podcast and working as a woman entrepreneur, women entrepreneurship field my work on a month and to impact and to provide job opportunities to women in Nepal. So maybe someone like that, an entrepreneur maybe, yeah. यहाँसँग कुरा गरिरहँदा चाहिँ यहाँले वुमन इस्युलाई नै एकदम टार्गेट गरिराख्नु भएको छ हैन. सो केही कुरा थियो जसले चाहिँ यहाँलाई हिट गरेको थियो वुमनको इस्युमा काम गर्नको लागि, or how did it all started? Actually, I'm a business student as well. अनि त्यसपछि मैले BBA सकाएपछि like I said, I worked in Child Development Society. अनि त्यहाँ चाहिँ आमाहरूको जुन दुःख देखेँ नि मैले बच्चाहरूलाई हुर्काउनलाई आफ्नो बच्चाहरूलाई
पाल्नलाई जुन माया थियो आमाहरूको आँखामा अनि that really touched me अनि उहाँहरू चाहिँ कस्तो हुनुहुन्थ्यो भने हस्बेन्ड्सहरूले छोडेर गएको अनि they were not financially strong अनि that's because नेपालको सोसाइटीमा पहिला the women were not allowed to work. So they did not have much, any sector, any people that they could depend on. So मलाई एकदमै independent चाहिँ हुनुपर्छ women जस्तो लाग्छ हैन, and they could, if women are independent then they would rule the world. So they can do anything. They don't have to be dependent on men financially पनि. So I wanted to do that because त्यहाँदेखि मलाई त्यो भावना जाग्यो कि women entrepreneurship को फिल्डमा चाहिँ केही गर्छु भनेर. सो नेपालकै केसमा कुरा गर्नुपर्दा पनि धेरै जसो महिलाहरू दबिएर बस्नु पर्ने होइन होम भायोलेन्सहरू सहनु पर्ने कारण नै बिकज अफ हुन्छ नि आफ्नो हस्बेन्डमा डिपेन्डेन्ट भएकै कारणले त्यो भएको हुन्छ. सो त्यही कुराले यहाँ पनि इन्सपायर भएर अगाडि बढ्नु भएको रहेछ. सो आई होप यु विल डु ग्रेट इन दिस फिल्ड. थ्याङ्क यू. लेट्स गेट ब्याक टु यर चाइल्डहुड होइन. बच्चा हुँदा चाहिँ कस्तो स्वभावको हुनुहुन्थ्यो? आई वाज रियली साई अनि तर एकदमै अब्जर्भेन्ट भने कि साई इन्ट्रोभर्टेड तर एकदमै क्युरियस अनि छेउछेउमा के भइरहेछ सबै अब्जर्भ गर्ने क्वेसन्सहरू सोधिरहने. सो मेबी द्याट मेड मी हु आई एम टुडे. सो देयर आर मेनी लेडिज हु आर वाचिङ अस राइट नाउ होइन, जो चाहिँ पेजेन्टमा आउन चाहनुहुन्छ, उहाँलाई चाहिँ के एडभाइस दिन चाहनुहुन्छ यहाँले? I would say, first of all, the most important thing in life is to believe in yourself, have faith in yourself. So, Miss Nepal host ki कुनै पनि competition ma host, if you have that faith in yourself, if you believe in your capabilities, no one can stop you. You know, अब pageant पछि पनि there will be people who will tell you that you're not worthy, you're not enough भनेर. And then if you start believing in that, you will also think that you're not worthy. So any competition, any pageant that you take part in, believe in yourself and you will do your best, because self-belief is the most important thing and self-awareness is also the most important thing. So it's all about our mindset. Yeah, right? it's all about what you think you become. So being a celebrity, you need to face so many things publicly पनि होइन. So अहिले त धेरै पब्लिकसँग डिल गर्नु पर्दैन होला, but then still there is a social media, right? So social media has both pros and cons. Yeah, definitely. And there are some negative comments as well. So how do you deal with it? Like I said, earlier I used to get impacted किनभने initially I never was in a media field, so I did not know त्यस्तो धेरै opinionsहरू but pass हुनुपर्छ भनेर. But then पछि गएर I realized that you know your truth better than anyone. So you know your potential, you know your purpose. So कसैले के भनेको matter गर्दैन when you know it. That's why I said that self-awareness is really important, because once you know yourself, nothing anyone says is going to hamper you. So all your opinions impact गर्दैन because of that. Very true. So अलिकति फेरि पेजेन्टतिर नै लागौँ हामी होइन. So you represented नेपाललाई रिप्रेजेन्ट गर्ने क्रममा चाहिँ यहाँले चाहिँ अब कति कुराहरू फिल गर्नुभयो किनकि आफै पार्टिसिपेन्ट भएर जानुभएको थियो. सो नेपालले चाहिँ इन्टरनेसनल पेजेन्ट त्यति धेरै जितेको छैन, हात पारेको छैन भनौँ होइन. सो रिजन बिहाइन्ड इट के होला त? First of all, Nepal is very new to pageant. 25 years भइसक्यो होइन pageant जान थालेको, but then अरू countries-हरुको त 100-something years भइसक्यो. We might think it's a very old thing, but it's very new. And plus Nepal is a developing country अनि धेरै सपोर्ट पनि हुँदैन जति अरू countryमा जति सपोर्ट पाउँछ गभर्नमेन्टबाट and a lot of places-बाट जुन सपोर्ट आउँछ त्यो नेपालमा आउँदैन. But then अहिले we can see the trend. जस्तै a lot of winners have been placed titles पाउन like top 10 भित्र, top 20 भित्र परि नै रहनु भएको छ. So maybe if we continue that in the future, we can see more contestants, maybe bringing the crown back home. So we just have to keep patience and then working hard towards it, I guess. So लकडाउनबाट हामी भर्खरै बाहिर आएका छौँ होइन, न्यू नर्मल स्टार्ट भएको छ. लकडाउनमा चाहिँ धेरैजनाले आफ्नो ट्यालेन्टहरू अनलिस गरिराख्नु भएको थियो होइन. सो यहाँको लकडाउनको एक्सपिरियन्स कस्तो रह्यो त? Lockdown was a very important time for me किनभने मिस नेपाल सकिने बित्तिकै जुन मेरो इन्टरनेसनल सकिने बित्तिकै लकडाउन भएको थियो, जुन मैले रिफ्लेक्ट गर्न टाइम पाएको थिइनँ, त्यो टाइम चाहिँ मैले पाएँ. सो आई इभन स्टार्टेड अ लट अफ न्यू थिङ्स द्याट आई नेभर ट्राइड बिफोर. जस्तै अब जर्नलिङ गर्न थालेँ. जर्नलिङ गर्दाखेरि चाहिँ मलाई एकदमै मेडिटेसन जस्तो पनि लाग्थ्यो. एन्ड देन आई गट टाइम टु रिफ्लेक्ट अन माई पास्ट एक्सपिरियन्स अनि के लर्न गरेँ भनेर आफ्नो डायरीमा लेख्न पाएँ र बुझ्न पाएँ होइन. अनि also I started cooking. So I never entered to the kitchen पहिला. I never used to enter to the kitchen पहिला. And starting from lockdown, I started cooking a lot
which is a very huge thing for me, and I'm still learning. And I started learning a new instrument like guitar sikiरहेछु अनि so basically I spend my lockdown by investing in my hobbies and interests. Normally त्यो पाउँदैन, normally आफ्नो लागि time पाउँदैन, so it was a time for me. So you had your best me time. Yeah. रिया बस्नेतको अब आउने दिनहरूको प्लानहरू के रहेका छन्? So फ्युचरको प्लान धेरै नै छ. Initially त म एकदमै कन्फ्युज पनि थिएँ, अब मेरो भेन्चर पनि छ यङ रुट, so should I continue there or should I do something different because I'm from a business background अनि त्यहाँ कन्टिन्यू गरौँ कि त्यहाँ कन्टिन्यू गरौँ भनेर सोचेँ. But then for me the priority was always, like I said, I want to bring a huge impact in my community and do something for my community, especially womenहरूको सेक्टरमा. So I thought maybe I should do something, I should invest in my knowledge initially, किनभने आफूलाई नै केही थाहा भएन भने I cannot also impart that knowledge नि त. So I thought of studying my master's in international relations, the political science. So अहिलेको लागि चाहिँ I've been exploring different colleges for my master's. So is there any chance that we could see you in Nepal politics? That I cannot say, हैन, किनभने अहिलेको लागि चाहिँ I don't think so. But in the future you never know because you change every time. So yeah. So मिस नेपाल भएपछि अरू फेलो विनर्सहरूसँग त बन्डिङ हुन्छ नि हैन? सो कुन मिस नेपालसँग चाहिँ यहाँ क्लोज हुनुहुन्छ या कोसँग चाहिँ यहाँको बन्डिङ राम्रो रहेको छ त? We are all very close and we are all very supportive पनि. I'm really glad that I have my 4 SAS sisters with me. And मैले young roots खोल्दाखेरि पनि अथवा मैले कुनै अर्को journey start गर्दा पनि they've been really supportive. I'm close to everyone else. तर मीरासँग चाहिँ since we're together most of the times compared to other SAS sisters, हामी अलिकति अझै बढी close us. Like she's really fun to be around with us also. So yeah, Meera, I guess. We are almost at the end of the show. जाँदा जाँदै अहिले टिभी हेरिरहनु भएको भ्युअर्सलाई, यहाँको फलोअर्सलाई, वेल विशर्सलाई चाहिँ के भन्न चाहनुहुन्छ त? First of all, thank you for having me. मेरो admirers, मेरो supportersहरूलाई म के भन्न चाहन्छु भने उहाँहरूले जति पनि माया देखाउनु भएको छ हैन, जति पनि सपोर्ट देखाउनु भएको छ, it was really motivating to me किनभने जुन बेला मलाई लो फिल हुन्थ्यो, whenever I used to be low and feel not worthy enough, I used to remember that if other people around me have faith in me, see potential in me, then why am I not seeing potential in me भनेर. So they have been a very big support for me throughout the pageant and even till today. So I would thank them from the bottom of my heart, and thank you so much. I would like to wish for their happiness and joy forever. It was lovely having you here in the show. Thank you so much. Thank you for having me. With that fun conversation with Miss Earth Nepal 2019 Riya Basnet, we are at the end of the show. You can also watch this episode by logging on to www.ntv.org.np. I'll see you next week at the same time. Till then, take care. Bye-bye.